Тон выбор день, то беги. Хамы тон бастыкы туран гражданской топыр есет палад береден. И кене было тон, ото лохпыт торы, олар я еме деме эренер балахпытти. Олен кемерет алыхпы пала. Да бұл бұл гатым выбарда, отон лохпыт топсырын туға бара пала. Тубеем ханабым билдере, дойдум тугор оттан химби коспын бері бала. Он асас бұттым бұхы выбарды, ананы выбарды. Кәдәрі чаттыр. Кәдәрі түрі үшеде олардынырды. Мен олығым олар ем бағарабын, онына индекем оғыларым индекалерін тұқи дуын. Бейт Аллах бұтынаттан талылар бұлақтыры дейді, бейт Аллах бұтын екем талыға. Онтын мен оғыларым олақтыры чөй бол оларын күрттік күнә дей ханыйбын. Сахасыр информационный бери Сахалы Тахарытын көрегот студияға Оксана Устинова лебен. Эльдархан бұхефиргі дойды президентін тұхайытын тосқолыры Сахасыргер хайдда қолықтан олырын сырдатта. Республикаға сүйегі кыстығы ұстықтақ болла, кәкке лұсқа от тейбетгі халқыда бар. Сунтар әлгейтігер мәділіні библиотека саңа жетә үліға келді. Сахасырын электрогер фельдшер акушер пундарын туту салғаныға ден Эльдархан бұхефирге көпсәді. Берекемегер Егор Борисов президент Владимир Путин тұхайытын тосқолыры Сахасырыгер хайда қолықтын олырын сырдатты. Дұрубе қырыстабылын салатыгар үрдікі технологиялары тұханыға телемедицинаны келдереге көрдері үшігейін біледеді. Мұрастар бұры бөрі көхірер кұқтаннылар, аны сүрағы көхірер әпірәсіні ұйталарығыр минетаға әвіндеді. Етені дойду салаятшыта фаптары әлбетір соруға Сахасырыгер бұланақтық барарын етінерді. Рахны хелектерге балығалары сабары ұтарарын әтті. Ақсыны бүтіте болуын ұлығығығар, тіксітағығар, байында сомулет аварияты төбес бүттігер, әйтін бол бұтығар. Беге бір астар бұт, ол жүкін тиеннер хирургдар, бұт нейр хирургдар, бұттың барлығын бұйаған тұралар. Онына құлығыра министерге тән тұрамын, ол кәнеттен разы. Бұл балығаны әйе атап көт, бұл үшескөй балыға күндің ұра атап көт, күчета атап көт. Оны республика толыр бақы бәйбет, кенене ұрыққы қатыр қалдыран, хирургиялан, иннен басын тұтан ұр бұл бұл. Ол сөті ұр бұл жәнің бұл аты бұл. Онан, маңында хақайрын күндік кен, куон, әлбәк, нәлінінақ, мұныдақ, рақ, ұрыстайынлы Участковый балыгалар, осынан балыгалар савыны бігі тарабытанна, бігі тарабыты жағағыны таламақпы, тенетен тарабыт. Оны фааптары тұтуақпыт, оны баламытын олыға келдер яқпыт. Эльдархан солу тұтуғы үлене мет арыдаманы ға федеральны трассаны тұпсары бұлан бұғытынан барарын хетінерді. Егор Борисов бұл вопрос қадағатын солғы кехел үлі ақса ақал тақсыватын неттен соппарап бетінеғіне дөқтәғын масыны кімтатығар қатшық тұрорар үлдәбілі өскәбітін тарыды. Етені білеген барар тұтулары түміктен салғы республикатағы оны муниципалны солталақ соллары оңыру барықтағын әтті. Тоған білер қатшылым тұғанды бұты. Етел бәк қатшы. Ол күнен баран, етіне үлемеет бәк бәді. Құлығыра бейген үгіс нәйліне өте үгіс сарғанаты білбәт. Бұ, жүкіс көттен алданғылы сол аспалынан бітендірір. Жон сәргек кәйікте бар тұр ұлған табғастақ болу. Етіне үзі ол білейін бәдігістақ теке оңғылы тұрар, ғорны ұрғығыр, оны мен сол аспалыны. Білейін қалымақ олығыр үзі Чуровченгі таттыңғыр ең сол аспалыны ұрыслы бітес кәті. Еті сүрінден бейге опорны солар ден ақты бітті. Оңтан жа республиканскі солар кәлелер, бейге білеген кебәйге онына ұсмайағы сол тұтан хеджа бітті. Ол солу тұтан бітті дәқпәдіне аны білеген ұлғыстар бұт, ұрыондар бұт, нәйлеттер бұт солары бұлы опорны солығы кейірергіні оңғыл ұқтақтыр.
Атансонунтан. Быйылгы кыстык уустук болла. Котулустарга калын карда хоттон кийин илинең аддеке кенчари хух болан сеттуун 2-чатан такса сыспай селлях эбе хылыкка кирен турар. Онун улуустар нехилектер икердларыгар оту тейи тахы салганар. Бүгүнгө от тахытын буланы сеттуун сетте бырыгын толла олды боллар нам хаңала суусалдан кахайыстыларыгар от кырымчык. Онун магаданта намур облагаттан 2-чатан такса тонны теллега. Бүбилэхэн республика бюджететтен көрүлөр. Магаданга уллагана билген системасына тилинде, системасына тилинен айыннан эр эти жокускы корот направлениетер болууга, онтон экис направление планна намлугар болууга. 14 тонна болор хамылапта, бир мысна. Онотон зависимости оттон прицептен тултах, ППР тегетуох тиеритен. Бүгүн республика общественного билдер сурналы Кирилл Алексеевы кытабырыстыласта. Санта-Антакка кенекулун тутараксыз күнүгер Москвага командировка кемигер эмиске олуктан турата. Кирилл Алексеев Саха Медиа Холдинг генеральный директорунан 2012 жыл сетенитеттен ананын үлүлөбүдө. Бүгүнгө биги лидер холдинг, Саха Медиа Холдинг, аларда Саха Серек Агыт, Якутия Агыттар, этенине Есия сайт, Эдаса сайт, барда бу биг кеге толкуйда бут, толкуйнан үлдей орду бут. Бүгүнгө эдебилдер барда агачы, элбиригер, агачы, бигэт бутер келдергер, онна каалырга тоолан буттара. Мен атым сынатпат бүгүнгө улган жүрүстүбата, онна улган кени суатчы бутнан талааны этиген бут. Элгей жана марафон акция дарыянын таһанан улуус нехилек жаһалтатын көмөтүнөн казда сулустата турорсан библиотека саңа желенне. Сунтарда корреспондент Мария Кабельянова кепсир. Элгей таң моделинин библиотека бул сулустатылар араз жылганы көрүштү. Кенники сылга спортзалы жетигер кыры коско жаһанан орбуттура. Олондук ырахан кемге Габышевтер курдугалар киргенден күз көмө болгон агар кийини иккистен өстөн тилиндер биттүгөндөрү кыттабалар. У меня на батыгар танжа бихе хуйрем котан мен бэм лишне бастраты инча уан таттака кул кинигане тыалар тан бэм билифтека биттен чахнай биттен хомуям мен туттар биттем. Анығы сайдылақ моделін библиотека уйбан олыр атын сүгері. Үдөкен күнге нолыр уола күндір кәлін үйрүтін үллігінне. Үше бар хичтурула, летний верандалақ, үрістағығар турар. Кыпкарасывай дия кирбитер биге улустен үйрен турабыт. Саңа библиотека Элгей Сунтарлуун жалтатын 10 олуктоктор көмө марафон нөңөкелер бит үптеринен опсайы 2-тен таксы миллион суммага тутулунна. Тутаатчылар олуктоо улаттар болон олус кечерлеактык оңурбуттар. Мантан сайын өссө сайыңы тереяга агаатчылар бүлүү эбе котуну көрөлөрүн кинеге агар кыктан ыктыра. Бухана библиотека арылыбытыгар мен наха библиотека мен манын албакта жатчы мына мантана сориялы мына гатчы. Төрөбүт тыл сүмэнин суриятчы тылын кинеге солтадан кас бидди кият ердер сылтан библиотека хетимне агулени ыытар салгы сайдар төрөтө эмие кең. Бары тереттелери кытта, осколлары да кытта, фольклор музейин кытта, огор культура кинин кытта биге төрөбүт тыл бут. Бу төлө туппат бар кабай бит диен сүрдө улкан кең программанын үлөлүбүт. Элгей нэриге билинги жалканна улукко улуктоо жону духовноскы итер сылтын агар биликинин өйөн библиотеканы саңа желеде. Жол үчүгөй кигере берер. Мария Кабельянова, Иван Алексеев, Радимир Сергеев, Сахалинте Сунтар. Горной Лугун кинигер берджигестеха дурубьяны бегор көтер анал косан бастан үлетін сағалады. Манна беге корреспондент мұтсырытта. Тыс ергер сонун бизнехетерине келин кемге үксүр. Бүкүннерге берджигестеха муру тухуттан дурубьяны тупсарынар анал косарылдан үлетін сағалады. Тыс тымны айылғалақ ұхын кығыннақ дойды бұтугар бұ олыс туғалақы беттен күрджағыстын оғылуын үгіз кейсен әрін сырытта. Жемия бұ манна хайда көрінен, хайда оларан бүкіннерге әмтенен. Мурага хайдар курту ханана негинден тохта дакпатна и мурага курту ханана нехпат. Бастыгы жамар ебина хайжа буту. Икиспер бэм, онна бу хиспер бэм. Та уже туре эффект пар курту ханала. Сонун бизнеси эдер ие предприниматель Матриона Тимофеева кергенинен туараттан көмөнү күппекке кеңдик толкуйдан ылыстылар. Иккиттен түрдүгөр дери хастаах уонна дорубияларынан каччактаах оголорго боскон өнү оңоруктара. Ону таханан пенсионердерге уонна элбек оголак ыылга чепчетии көрдүлөр. Ото инникеттүгөр колбор кенинин улаатындар ары гана бут элбек кийбилиген колбора алтта кийе кирер бир сеанска 4 мүнөттө болорун тугагат.
он кенники улатын нарарыгын абыт. Вот он на децатр ингитта кенники договор дахан били на курутын это игыл жарогалору хыртынарых бутынын бағарабыт. Орзы орви ырыларын утарар иммунитеті бөгір көтер дробені чепдегердер асманы аллергені намтатар сыйлақ қос, 10 сеансынан муараға сырыны сол бұйоға. Аида Наговицына, Иван Слепцов, Горной. Қарайынға ханылы жон сәңәретін ұлбыт авторалли күрестегі татыға амастан екетігінші әттігі лақы ұйдылыбыда. Темір көлілеуі жон бұғығын тұран қолынор кәтігір күріқтегілері бүкіндерге ме үрдікті хамға асты. Мойона лас карасах сырдаттан сурях теберте темин эрчимирдер холку бейни бугухутар урату көстүүнү белектир сыда маяннах темир көлөнөн онна карса кабрахок эл жонунан туалла. Сылы бэ кетеспит кемнере келен 5 улус артахтара барыта 33 экипаж инжектор карбюратор УАЗ онна седан ген арахсан бастыгы баарыстылар. Ким баставы сеткадаттан тахан ер онна жаңа ким кыбыттар кирен элле. Так, онтан була УАЗиктага эме курговой ден киде экили паранан бараллар. Когда мы кинер, но олимпийская система нам пока уже туда лучшее время. Это пая варта временен. Жонере барта кар өрүтө ыгыллар темир көлө баркыгынан барытынан иннин коту ыстаннарар өрүтө барагаттан тыл курду көтөтөр экстрим түйүмөгүн күйтөр. Намтан келбит кадва команда кар айын канна боларынан эккирете ылжан кыттан үөрүяктара чучуллан каңгыласка кыйыларыгар өссө тааттага өрөгөй эбилинне. Машина деген кихи догоро, инин көрө карай куруп суусуя ата кепсетай жаттакын монотон инин нужен яка петтир эркин курдук эренер темир көрөлөрүн кустук курдук кухан агалбыт меңе булаттара жон тептерен берер кыгытын догулунан туох бар муңунан ыстаннаран калын кары бастыгынан кайытан инжектор вастарга чемпион атын сүктүлөр сылы бэ бир оңостон каян мандык мандык болот сайынын бир бат масаналар кыгынын эре мандык күйөр кайын масаналар кара эңге беремден Автора Али Бастыннара ымыр онна ыскыгы саалары бәлек тутан үйрүлөрү үрдөөтө. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Константин Манчурин, Стас Никифоров, Саха телевидениеде таатта. Күнүскү сонун мүдөтүнүн негетенге болун көрсөк кадири. Колонтуторо нагас күнүгөр арасы президенттин буйбарыгар кас бийдеги атын гражданская үтүги хем бүгүтнан буйбарга бары күттөктөк биттен мен саналакпын онуттан буйбарга күттүм деген мени колобур олок сайдарын тугар индики жекке бара турур мен ханагар кас бийди онагын толбут кеге баран бейтин колугун дойду сайдарын тугар бейтин билер хем бир кандидаттар президентке турбут кандидаттар колугун беректе не болланы Қаз бидді кейі барар ие әді әнігін.